iragora nkembire namara peace nagira ngo akatandike nkora yo kuzaza emitumba banyuma yo kureba abahinji bingi nibateganisibwa endwara ezari kugira ngo nizurwo mu mpingambi wabona ureba hariyo bunabana intandika bunanisha renko ninji harvesting aje ninji disinfecting wo umuntu wabutosha webyo takubiranzya we namanya okukura mutumba gwe akaguyiho mu rutoke orwana nkana rutarweye agutwara guteka umukina agubyara konkitu azirongazi yabona umutumba yashemererwa yabona umutumba hatu wagenda byara nabatine nakigenderwa bona namanya ngo bwanyuma aboko akarebishe nkuru naije kutunga kitoke konkitwe ntwegendesereza ogu nagira ngo emyanya yo kuzaruzibwamo emitumba ni myinjo mu ihanga konkarabwira abahinji obutagurire ry'emitumba agumize ngo harimo abafere abatabyine mu bahango utakaguzire obutumba ushemereye kubanza wa visitinga nursery bed satisfied ushemereye kubanza wa visitinga nursery satisfied ningashi oburize omanyire uko emitumba eri kutwazibwa ushemerere kumanya ngo ugora ukore emitumba ejo nabasa kwegese ukoshemerere kujibyara akati buri omungo go mutumba nagumanya nagubyara nugubyarwa hariyo gushemesibwe narabara abahinji okwegendeserezo kushisha emitumba babana bagihaye bari kugigura no kujibyara eshobezi bakukira gukora emirundi mingi ni transportation no shango umuntu agure emitumba ayizire gure emitumba taine aho kugitwara agitwara za kugisa yashanga yahendekire poor transportation natwe nkizire kureba nikizibu neshebezi bakukira gukora ekindi umuntu nagenda aza kubyara emitumbeje atari ready asiga enjura zitakugwa agira ngo yija kwenda emitumba nebyarwa enjura zabaziro kurujira namara abahinji bine kwegendeserezo kutaze emitumba omukugikura no kugitebekanisa no kujibyara eshebezindi umuntu natimbe kina kitashikire rero atandika ku complaining ngo size ke taba mpango nkeina rebero wa peace ekina kice wabo utachipumire uko nakugambira ngo useme kwazi rufuti bira hari ibiri na spacing ya 10 by 10 jibanchi maisa ngo no kuhinga kwa kure gasha kwa Abdukarim Sengendo.